Madamm Adehm, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här Minister. Aktuell ass et esou, dass 6 Euro pro Stonn pro Kand vum Staat bezuelt ginn un d'Prestatairë vun der non-formaler Bildung. Dës 6 Stonnen, déi solle Folgendes couvréieren, Si sollen engersäits d'Iesse couvréieren, wat den d'Kanner kréien, si sollen déi administrativ Käschte couvréieren, si sollen d'Fonctionnementskäschte couvréieren, also fir et einfach ze soen, si sollen alles couvréieren, ausser d'Käschte vum edukative Personal während deene Stonne wou d'Kanner do sinn. An et ass och esou, dass déi 6 Euro pro Stonn just un de Prestataire bezuelt ginn, wann d'Kand effektiv an der Opfangstruktur ass an net, wann d'Kand net do ass. Vun deene 6 Euro, pardon, vun de Fräen, déi ufalen, gi 75 Prozent vum Stat gedroen a 25 Prozent vun de Gemengen. Dëse Betrag vun deene 6 Euro, dee besteet zënter 2009. Wann een awer weess, dass zënter 2009 14 Indextranchen erfall sinn, dass d'Ufuerderungen un déi verschidde Prestatairë geklomm sinn, ech denken do zum Beispill just un d'Iesse wou mer hautdesdaags vu Fairtrade schwätzen, mir schwätze vu Bio, mir schwätze vu lokal, Mir schwätzen neierdéngs och vu PAN-Bio 2025 an nach ganz vill aner Ufuerderungen. Ech denken, do läit et op der Hand, dass et laang net méi duergeet mat deene 6 Euro, déi de Moment ausbezuelt ginn. An duerfir meng Fro un de Minister, ob dru geduecht gëtt, fir déi 6 Euro iergendwann an nächster Zukunft eropzesetzen. Merci.